C'est tellement bon de se chauffer à la cheminée. La chaleur est pas la même que les chauffages. Ça tient compagnie. C'est beau. Ça fait penser à Noël. Et puis surtout, ça coûte moins cher. Et ça arrive à chauffer une grande maison. Même des fois, il fait trop chaud. Surtout moi, à l'étage. J'ai ma chambre à l'étage. Il fait super chaud. Ça monte la chaleur, ça va au plafond. Du coup, je crame. Après, par contre, l'inconvénient, c'est que dès que le feu il commence à s'éteindre, là, on sent que ça refroidit.